Bon tardi na tur presente, miembronan di prensa, tambe mi colega Minister Dangui Oduber y tambe Ronella di ATA. Danki pa host nos awe den presencia tambe di Smaak, di musica y di tambe di Stichting Musica y tambe di Entertainment, e grupo di artistanan, musiconan di Aruba y tambe Departamento di Cultura. Cultura bo tin cu biba y sigur e añanan cu ta tras di lomba, aña di pandemia. Esaki tabata pa nos pais uno duro, uno duro sigur pa parti di cultura, pero tambe pa tur hende na nos pais. E pandemia aki a touch cada un di nos y ta asina cu nan cu el a trece hopi sufrimento cune, el a trece un encierro tambe cune y el a pone cu hopi di locual cu nos ta acostumbra cune no por a bay door. Pesey sigur na momento cu nos ta wak danki na tur locual ta pueblo, tur locual ta manera con nos a cuida, e manera con nos a anda cu otro manera como cu pais, nos como pais, a enfrenta e reto esa di surpasa esakinan ta hiba nos na momento cu nos tin cu bay back na e normalidad. Colega Dangui Oduber, mas laat lo papia un rato riba e exit strategy y con e anuncio aki ta pas den esaki, pero tambe hopi importante, ATA lo brinda informacion cu hopi di nos lo kier sa pasobra danki na locual ta e fondonan di ATA cu tambe di viaha for di turismo di nos pais, awe nos por ta akinan den anticipacion di celebracion di nos Dia Nacional, 18 di maart, nos por ta akinan pa por anuncia cu Gobierno di Aruba, por medio di Ministerio di Cultura y den man di Departamento di Cultura, ta organisa un parada nacional di luz. E parada aki, mas claro, ta un evento publico, nos ta haci manera indica den anticipacion di celebracion di nos Dia Nacional, otro luna, pero tambe mirando e hecho cu si agenda cultural, si tur cos ta normal na nos pais, awor aki nos ta disfrutando di un temporada di carnaval. Mirando e hecho akinan y tambe pa por pensando sigur ariba e grupo di musiconan, cu sigur ta un grupo cu den situacion di pandemia a wordo hopi afecta y cu claramente, lamentablemente, no ta tin manera bisa un pochi pa por ayuda nan mescos cu por ayuda hopi grupo den nos sociedad y tambe sigur cu mirando cu pa 2 aña largo y aña aki tambe carnaval no por tuma lugar, cual ta un exposicion hopi importante di cultura di nos pais, pero tambe pa turismo di nos pais. Pesey ora einan nos a tuma e decision akinan pa organisa un parada nacional di luz. E parada aki ta tuma lugar ariba diasabra, dia 26 di februari, den e weekend cu normalmente nos lo a celebra Carnaval grandi, pero awor akinan nos ta haciendo ora einan un parada anochi. E importante pa remarca ta cu e parada aki ta bay ta un parada cu top cu tema di e bandera di pais Aruba. E colornan di pais Aruba, tal cual lo bay resalta den e cayanan di Oranjestad. Esaki e ora einan pa nos duna inicio, manera como indica, na celebracion di nos Dia Nacional, cu ta cuminsa ora dus na otro luna, nos dia 18 di maart, bayendo, anticipando pa e celebracion grandi aki pa nos pais. E ta un momento pa tur hende, haya bini hunto, pa asina nos por celebra cu otro, cu nos tur a pasa den duro. Tur hende na nos pais a wordo getouch di un of otro forma di pandemia akinan y mi ta kere ta yega momento y sigur manera siman pasa ora cu nos a haya e luz berde di locual ta bira e crisis team cu a indica cu awor akinan ta momento cu Aruba por cuminsa bay back na normalidad. Y cu esaki den mente, ora einan nos a traha mirando e agenda cultural e ora einan pa por bini cu e parada akinan. Mi sa cu tambe tin hopi pregunta, e prome pregunta ta di unda placa tin cu bin, pasobra cu Aruba no tin placa. Y sigur como minister di Cultura, pero principalmente como minister di Finansa, claramente nos no ta tuma un decision con cu ta. Y p'esey esaki ta un decision hunto cu minister di Turismo, nos a sinta, y tambe awor aki nan, p'esey tambe nos presencia na ATA. Esakinan ta fondonan cu ATA semper ta destina pa carnaval, inversion cu nan ta hinca. Pero banda di esakinan tambe nos tin nos companianan estatal cu semper ta yuda den e magno evento akinan y di cual tambe nos ta haci un apelacion ariba nan. Pero importante pa tur esaki ta, pa ta un celebracion caminda cu nos musiconan por subi caminda bek, por brinda nan creacion musical, pero e gruponan di carnaval tambe, pa nan por haya un oportunidad pa asina por haci nan fundraising, pa asina nos por sende mecha pa Carnaval 23, di cual e ora einan nos ta spera cu Dios su poder, cu esaki sigur lo por ta e Carnaval bek cu nos a bay laga algun aña atras. Y nos tur sa, e ta costa placa, pa asina bo por subi riba caminda, manera cu nan ta yam'ele den e gruponan. E no ta un trabou facil, bo mester e fondonan, y mas cu claro, pueblo di Aruba ta haya oportunidad pa bini hunto tambe, y pa asina nos por celebra e hecho cu nos tin bida, y celebra e hecho tambe cu como pais nos forsa ta sinta den nos forsa di coherencia, e forsa cu ta trece nos hunto pa nos por disfruta di un rato. E cu e meta aki den mente y mas cu claro den curason, tal cual ta e pakico awe nos ta bini hunto pa anuncia e parti akinan. Di biaha, como minister di Finanzas, mi kier agrega si, paso mi sa e discusion publico cu tin na momentonan aki cu ta bisa cu con por ta posibel cu e minister ta corta 12.6, anto e ora di otro banda e ora ta organisa esaki. Pa trece den contexto, e ta asina akinan, e 2.6 ta un condicion di Hulanda, nos tur sa esey pa awor akinan. Si gobierno di Aruba haya oportunidad pa bisa cu tende, nos ta bay paga awor akinan, dus cu Hulanda bisa dal bay, esaki lo costa 41 miyon florin. Pa por duna back 2.6 aki, na momentonan akinan. Pa e 5%, cu gobierno indica cu lo kier duna back e ora einan, dus den lo cual ta bira pa e salario por ta completo di trahador publico, esaki lo costa 18 miyon florin. Y awor akinan nos ta papiando di un inversion caminda cu e musiconan por subi caya, caminda cu gruponan di carnaval por prepara pa e carnaval 2023, cu hopi di nos ta sigur orguyoso di nos carnaval di pais Aruba, su efecto pa turismo, pero especialmente tambe comercio. So nos tur sa, un parada, mas parada, un carnaval completo, Aruba henter ta beneficia di dje, pues tambe un parada, comercio tambe ta beneficia di dje. Y kico inversion ta? Un inversion cu ta yega di 100 mil florin. Kiermen compara, señores, 100 mil pa nos por yega, pa por tin un rato, pa nos por ta hunto, pa nos por tin e sensacion atrobe di por recupera nos pais poco poco, pa nos por tin un tiki alegria cu otro, pa nos yuda tambe e musiconan cu ta subi ariba caminda, esnan cu ta traha den sound, esnan tambe cu ta cu e gruponan akinan, e participantenan tambe, paso hopi ta esunnan cu a haya falta di carnaval, y hunto cu ne, e efecto positivo pa nos carnaval, pone e 100 mil florin aki den contexto cu un 41 miyon cu un 18 miyon. Dus e no tin un comparacion, pero si ta akinan, ta trece den un alegria den curason di e pais akinan. Y sigur na momentonan aki cu nos ta den recuperacion, nos tin mester di esaki. Na fin di dia, nos slogan ta Aruba, Happy Island. Awor akinan ta momento cu nos por bay bou di e diseño, manera bisa, colornan di nos bandera, laga esaki ta un momento pa union, pa nos bini hunto, nos tin retonan grandi pa bay dilanti pa atende cu ne, pero na momentonan aki ban busca un manera di uni, ban uni, na locual ta bira nan e parada nacional aki di luz. Mi kier pasa palabra un rato na minister Dangui Oduber. Tambe Renan for di su punto di bista lo indica exit strategy con esaki ta den dje, pero claramente como minister di salud tambe ta duna, pasobra mi sa tin preguntanan ariba e parti aki. Y despues señora mas cu claro, señora Ronella Cruz lo splica e ora einan dus di e fondonan aki cu APA, perdon, ATA semper ta tene pa nos carnaval y e importancia tambe cu carnaval tin den contexto completo di locual ta e mix di cual nos ta brinda tambe na turismo. Y sigur awor aki nan pa pone un fundeshi pa por logra esaki pa 2023, tur esaki ta yuda den e proceso aki nan.